Abeenkonzo zemozulu bakhuphe isilumkiso sokuba zisazawuqhubeka nokuna iimvula ezinkulu ezibangela iimpuphuma kwisixeko saseKapa neziphaluka eNtshona Koloni. Esi silumkiso sikhutshwe emva kokuna kwemvula engenasiqabu ebangele ukugcwala, kuchitheke amadama nemilambo, kanti neendawo ezihlala abantu zichaphazeleke kanobom kodwa bekungekabikho-mntu uswelekileyo. Abahlali bavuke sele ingunogumbe. Izantyalantyala zemvula zibangele iimpuphuma ezingumangaliso. Izindlu nezithuthi ezindleleni zithe gabhu emanzini ngelixa eStellenbosch kusiphuke imithi. Minyaka le ebusika iyaxhaphaka imvula ekhatshwa yingqele eqhaqhazelisa amazinyo kwisixeko saseKapa. Abahlali bathi umasipala akayilungiseleli le meko ngokuthi afakele imibhobho esemgangathweni ehambisa amanzi, batsho betyhola amagosa nangokurhuqa iinyawo xa ibizelwa undonakele obangelwa zezimvula. Throughout Khayelitsha, Philippi, Kraaifontein, people have been sending, reporting these floods, but nothing has been happening. We have people working, and there's a couple of things that we do. Where there's no stormwater system, we provide storm bags, sandbags, and milling, and to dry out areas. We have pumps in those places. Kulindeleke ukuba ziqhubeleke nokugalela izandyondyo zemvula de kube impelaveki eNtshona Koloni. We are still anticipating a lot of rainfall today over the western provinces, especially over the Cape Metropole and Winelands areas. But we're going to see a drop from the evening to tomorrow, where there's going to be a break in terms of the rainfall. Abantu abachaphazelekileyo bafuduselwe kwiholo yoluntu okwangoku. Masive izimvo zenu ngezimvula zibangele impuphuma kwisixeko saseKapa neziphaluka eNtshona Koloni. Sisengxakini msasazi apha eKapa, ndilapha emfuleni mna. Njengangoku ndisemsebenzini, ndine-rainsuit apha, awukwazi uyikhulula ngoba ithi qaphu nje kancinci ephinde ibuye. Ulala unexhala funeka ukukhongozele ngezitya phezu kwebhedi. Akho nendawo leyo nyathela apha ekuseni xa ndivuka namhlanje kugcwele yonke ngamanzi. Le mvula kokulonyaka isiphethe kakubi, yona ndiyayibona futhi sezaqhubeka, ingathi uJuni le uyawuphela noJulayi yaqala. Ndilapha eBellville ngoku nam apha emsebenzini. Anophuma kwam zawuphuma ndihambe ndiyokhwela itrain, andanzayo njani esitishini akusanethi. Nomkhukhu wam phaya egugu lethu uyagxagxaza, imvula iyatsho, noba ndizawufika kunjani. KuFacebook uSindo kuhleli Ndophe ehlathini uthi yomsasazi kubi kakhulu kule yam indawo yamatyotyombe eFranschhoek, umsinga wamanzi ungena ngentla uyophuma ngezantsi, kubi kakhulu, sonakalelwa nayifenitsha, imimoya iphaphathekisa amaphahla kubi. Ulungani Mission Cele uthi kunzima kwakuhamba lapha, simosheke kakhulu, amanzi angena nasezindlini kwampahla, imanzi nte. Masibulele Mvityo uthe yam indlu ndivuke i-swimming pool ithe yiba ngamanzi indlu yonke, akho nendawo le yonyathela ekitchen, siphila ubomi bentshontsho kule Franschhoek.